Carnet noir pour Julie Hanson. Ce jeudi 10 août, l'ex-femme de Pascal Obispo a annoncé une bien triste nouvelle sur son compte Instagram. Cookie, son chien de longue date, est décédé après 16 belles années de vie sur Terre. Julie Hanson traverse une période compliquée. Mariée à Pascal Obispo le 19 septembre 2015, la jolie blonde était sur un petit nuage avec le chanteur de 57 ans. La jeune femme, de 26 ans sa cadette, n'a d'ailleurs jamais manqué une seule occasion de partager des photos et vidéos sur les réseaux sociaux, auprès de sa moitié. Pourtant, le 10 juin 2022, Voici vous révélait que le couple star avait décidé de mettre un terme à ses 8 ans de mariage. Depuis quelque temps, les deux tourtereaux ne s'affichaient plus ensemble, si bien que le papa de Sean Obispo et sa compagne ont décidé, d'un commun accord, de se séparer officiellement. Et pour officialiser cette rupture, le mannequin avait pris la décision, le 28 mars dernier, de changer son nom de jeune fille. Exit Julie Obispo et welcome back Julie Hanson. Un changement discret, mais qui n'avait pas échappé aux yeux de lynx des internautes. Julie Hanson pleure la mort de son chien décédé après s'être séparée de Pascal Obispo. Julie Hanson doit désormais faire face à un autre gros chagrin d'amour. Ce jeudi 10 août, la pétillante blonde a annoncé avec effroi la mort de son adorable boule de poil, Cookie. Pendant près de 16 ans, le caniche a accompagné le mannequin, tous ses moments de vie, des plus heureux, aux plus tristes. Alors, en guise de dernier au revoir, la jeune femme a décidé de lui rendre un bel hommage sur Instagram. Pendant ces presque 16 années que nous avons passées ensemble, tu nous as apporté que du bonheur et de l'amour. Tu nous manques tellement. On t'aime Cookie, a-t-elle écrit. Le post était accompagné d'une ribambelle de photos de son animal de compagnie, qu'elle affectionnait tout particulièrement. Les internautes ont d'ailleurs été nombreux à lui envoyer des messages d'amour et de soutien en cette période de deuil, très compliquée pour cette amoureuse de la vie et des bêtes. Une chose est certaine, elle ne l'oubliera jamais.